Ahile tuni hin Pathen thu kasei khom kit ding le doh nom khat jong kanei in la. Tulai hi YouTube ho ahilou le WhatsApp dunga hin mi lhagao chang jat chom chom akimun. Mi loi khat in lhagao chang ho khu aseise loi umin, aseise ngam lou loi umin, nangin jong namu kha ding katahsan in. Houin a mi khat anecktie a akai uva, chunga mi khat touva, mol a aga jep u, houin sunga aga kai lele u. Ahile mi khat chu hile lhagao hung chang, houin pulpit chunga hung hita hung lem a, hita gul tabang a hung kilhol lha um a la. Cross a. Ahile mi lhagao chang khat ahi kit le, numei khat lhagao chang a thalan a lum jeng. Pasal khat chu achunga lum intin. Lengkhom vahchoi lasa jong chu hai deh lou. Amani jong chu iham melset a, melset a numei pasal kibol lang chu hi deh sam lou na. Hijongle op khum ti ho na. Hitabang a lhagao chang hijat chom chom um intin na. Hiche ho hi Bible a Pathen lhagao le anatoh le lhagao chan chu itobang ham ti hi. Nangma mudan le nangma hetdan a, ahilou le Bible in itobang a eihil uvam ti hi. Kasei khom le hin kanop chu. Kipa ume. Seilou thu khoh khat ahin, tabang avel a nahin pohdoh kit a, isei khom thei kit ding jeh in, phat pha eipeh lhon a Pathen kathangvah in. Hiche hi Pathen thusei khat ihinauva, seilou thei hitapouvin na. Ajeh chu Bible a iti kisei em, hitin langa thil asoh tai, hitin khulanga thil asoh tai, Bible toh kitoh hinam ti chu imopoh nau ahi. Dih mong mong, khol ngai tan. Khol ngai tan. Mihem hethem lou a jong hilthem ngai tan. Hilthem ngai ta. Hiche chu mihem hi imopohna umin. Lou lang mopohna hon, lou lam thu asei in na. Tengtah le education lang, themjilna lang a ho chun themjilna lang thu asei in. Eiho lhagao lam a Pathen thu seiphong le mipi puihoi ding akihi jeh a chu. Seilou khoh khat tahbeh ahita jeh a chu, chu chu. Ahi. Tabang a chu, ei jong kiboi jin, mi jong aboi lou thei lou ahi na, hitabang ho hi. Tunin Bible in iti asei em ti hi ivet a ahile. First John bung 4 chang 1na kon chu isim a ahile. Ngaite ho, nahon lhagao tapou tahsan hih uvin, ati. Lhagao chu Pathen a hung kon ahi, ahilou, patep uvin, ati. Kholchil uvin, ahi tiu ahi na. Chea chun lhagao hi adihlou jong tamtah hung ding ahi jeh a chu. Lhagao tapou tahsan hih un, eitiu ahi na. Koin eitiu ham, Pathen in alhachate mangcha a, Pathen thutheng a, eina jihlut peh uva. Hiche chu isim doh u ahi. Hia chu vannoi leiset a hin lhagao theng, dih le lhagao dihlou aume ti hi het masat phot angai jin ahi. Lhagao dih chu ipi a, lhagao dihlou chu ipi ham ti hi. Tunia iseidoh got lhon chu ahin, kakipah in na. Tua chu ikhol ding dan chu, Matthew lang, Luke lang, Mark Gospel lang khu ivet a ahile, pa seise ngaidam kichan ding, pa taitom ngaidam hiding. Chapa taitom, chapa seise jong ngaidam hiding. Lhagao seise vang chu ngaidam kichan lou ding ti khat jong aum kit jeh chun, nasei banga, seiset thei ngam ham, seise ngam, seise, ahetchen lou ding, ahetchen lou ding, sei ngam hilou na. Jole Pathen in lhagao seise chu ngaidam hilou ding ahi tin amaho khun ahi kha le, tia seise ngam lou na. Ti ho jong hi kium jeh a chu, hiche chu nandoh ahi. Kipa um lheh jengin, mipi a dinga mi kithopi thei tah khat nahi na. Kipa um lheh jengin, keima mudan in, Lhagao Theng dihtah chu ahung teng vang le, ati na Bible in. John bung 16, chang 13 a. Lhagao Theng dihtah chu ahung teng le, ahung teng vang le. Hitia chu nalam ding u. Na kikoi ding u, necktie a na kikai le le ding u, na kichop ding u vang ati pon ahi. I hethem theina diuva kasei ahi na. Amavang Lhagao Theng dihtah chu ahung teng le, thutah lam jouse a nahin puilut diu ahi, ati jo pouvin ahi. Thutah, thutah iti teng tah le, ipi chu thutah ham ti jong hi seibe kit ngai jin na. Thutah chu John bung 17, chang 17 a chun, amaho hi sutheng in, nangma thu chun, nangma thu chu thutah ahi, ati chu. Pathen thu Bible hi thutah ahin, chuchu Lhagao Theng dihtah chu ahung teng le, Pathen thu sei bang chat chat a nahin puilut ding u ahi, ati. Umdan chu Bible in hitin asei jo bouve. Hichu Bible chu Pathen thu iti ji ma chu na. Bible in hitin asei e, eiho chepi hiti ahi, eiho a joh hi semthu ahi, Bible seipa joh khuche ahi, chea chun Bible thu banga um ding ahi tia ihin phutpa chu Lhagao Theng natoh ahi. Na. Tichu nagel dan toh kilou na. Bible thu bang banga chon dinga ihin phutpau chu Lhagao Theng natoh ahi. Amavang Bible toh kitoh louva, Bible chun seina chu hijongle, hijongle ahin ti ana. Bible toh kikal dinga, seithem tho dinga, eima ngaidan a, eima le eima kithem chan jonga, na, Bible juina pa khu Lhagao dihlou ahi. Lhagao dihtah vang chun Pathen thu toh kitoh chat chan a mi ahin pui ding ahi ti hi. Imopohna hi dungjuiyin miho jouse henga kisei nom in na. Lhagao dihtah pa chun nahin pui teng tah le, Bible thu toh kitoh in chon in, Bible thu chu juiyin ahin ti di chu chu Lhagao dih ahi. Umdan chu, Bible thudih, thutah, thenna hinkho le Pathen ginna le kitahna lam jong nei behseh louva, akikhop seh le Lhagao hung chang jeng, lam jeng, lhui jeng, ti ho chu Pathen thu toh ivet kah le vang chu themkhat chu dihlou tina ahi chu na. Kipa me, hiche hi mimal hina a isei lhon ahipon na. Ngailutna jal a chu isei khom lhon ahi. Khong ahung gin le lam jeng thei. Tao angai jongle mitlhi long chut chut a tao jeng thei. Na. Lhim jeng thei. Ahivang Bible hitin asei iti le, Bible thu donse mong mong lou mi um ahi chu. Hichu chu Lhagao dihlou chang. Lam chu asei tina chu hilou na. Lam igademna asei tina hilou. Kikhop jong asei tina hilou. Kikhom khom jeng, lam lam jeng, lhim lhim jeng, vahchoi la sa sa jeng, ahivang Bible le amit suto khalou. Bible thusei la mong mong lou, ama lhim lhim a lhim, ama nopsah sah nomsa, kipah jeng, Pathen thu gel phalou kiti chu Lhagao dihlou khat hithei. Hiche tabang vang chu Satan bel a sa um, iti tabang khat chu himai ana. Ale o, kipa me, nakichen in. Hiche Lhagao Theng ahung teng vang le thutah lam jouse ana pui diu ti le, Pathen thu chu thutah ahi ti chu akichen mama in. Ale Lhagao Theng seise ngaidam chang lou ding ti le, Pathen Lhagao taitom iti tah chu ipi ham? Amaho Lhagao chan vang ho khong Lhagao ahi bouve. Ima um poi tia iga sei khun Lhagao seise kihi ta. Na, hichepa jong. Hichepa jong chu ahi na. Pa Pathen seiset jong chu chance anei nalai jin. Na. Pakai Jesu Christa seiset a taitom jong chun chance kinei nalai jin. Lhagao Theng seiset kiti hi, Lhagao Theng chu muthei hipon na. Amel phut dan ahoi poi, anahkui asao ve, ahilou le atin akitan poi, asam asao ve ti thei hilou chu, Lhagao Theng chu. Chutia gaseiset thei ahipoi. Lhagao Theng natoh chu ihet u ngai jin na. Iseiset theina chu. Lhagao Theng chun, vetsahnan mi khat chu hule jon thanhoi abol bol jing a, Lhagao Theng chun chi apha poi. Thanhoi bol hih in. Huh le jan thanhoi bol hih in. Gucha hih in, ati jing kei chu. Alungthim a chu. Ahivang aman abol teitei, abol teitei a. Athipi le. Lhagao Theng in akouna chu atai tom chu. Lhagao Theng in Pathen thu banga chon dinga agakouna chu asei set set jeng chu. Nang sei kangai poi, nang kou kangai poi. Kanop le bol tange tia Lhagao chu asei set tina ahi. Tia chu Lhagao seise chun chance anei tapoi. Lhagao seise ti chu. Lhagao in ahoupina ho chu donse lou. Lhagao in ahoupina. Thilpha bol dinga, Pathen thu toh kitoh a chon dinga. Lunghei dinga. Lunghei dinga akouna chu. Achonset dalha dinga, seipeh na. Aseipeh. Alunggil a ham, angaitona ham na. Ahile tua chu Ephesi bung 4 chang 30 a chu. Lhagao Theng chu sunu hih un. Lhatna ni hinkho a, ama chu mahol kinam nahi uve tina. Lhagao Theng sunu kiti chu. Mihem tabanga nu thei, nei dalha thei dan ham ahilou le, itobang ham. Hiche chungchang jong. Kipa ume. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen kiti ahin na. Hiche Lhagao Theng jong hi Pathen ahin. Hiche Lhagao Theng Pathen chun ama thusei dungjuiya chon dinga hi eikou jing kei u ahin na. Hiche eikou nau, eitep nau chu idon lou hel uva le hiche chu Lhagao taito, na thusei jong ijang kala he. Na thusei jong atia, isei setna pau chu ahin. Hiche chu ithi masang seuva chance inei uve. Ithipi uva ahile, hiche chu tonsot hinna kichang talou ding, ngaidam thei hitalou ding, tina ahung hitan ahi. Hia chu hiche Lhagao Theng a chu mahol kinam nahi tauve chu. Lhagao Theng chun mahol einam uva, ichena jouse uva chu Lhagao Theng chun chena bol lou ding, che phalou, che pha, che pha, eihil jing kei u ahin. Hiche chu athusei chu taitom hih uvin. Hiche Lhagao Theng vanga chu lamdih a ana kipui u ahi tina ahi na. Aumdan chu, ocheng in sei hih jongle, Pathen thu a um ho chu, eigeldohsah, eikohmu, ti dan na. Eikohmu tina chu. Hichu Pathen Lhagao Theng chenna in nahi uve ti chu. Hiche Pathen Lhagao Theng chun, thilpha thilse lhekhen them theina eipeh uva na. Hiche chu Pathen in thilpha bol dinga Lhagao Theng in eikou uva chu. Ibol nom lou teitei uva, ju le sa ineh uva, inop nop a ichon uva. Pathen Lhagao Theng kouna somna, kisih dinga eikouna ho donse lou a ium uva le chu Lhagao taitom kihi a. Tonsot hin kimlou, kichang talou ding. Hiche joh chu aseina ahi na. Chu ngaidam theilou ti bang. Ngaidam theilou, kingaidam thei talou. Tun chu, ga kisei kai ngal ngal le. Lhagao Theng in adalhah a, anohsan a, ahi ahile, ama dinga huhhingna kot kikhah jong ti mai. Huhhingna kot kikhah na. Lung kikhel thei talou na. Ti chu ahi e. Hia chu Lhagao seise iti tah le, Pathen thu dungjuiya chon dinga kou jing, vetsahnan mi thuseina khat iga ngai tai. Amapa thusei khu Bible toh kitoh chat e. Chuvang hi adih mong mong e. Dih kisa ta na. In aga lhun le, jinu nom talou. Na. He, icho ji thei hi ve ta. Anti le dih isah vanga, ijinu kichat jeh a chu Pathen Lhagao Theng in ihoupina joh chu kitaitom a, mihem ijinu thusei joh kila ta. Hichu Lhagao taitom kiti. Asa. Aumdan chu. Thuphon a na. Polam a chun mi meisan ho, uicha ho, doichoi ho, tolthat ho. Mi meisan ati phat le, Pathen thudih thutah hin ja. Dihsa ta. Jui jong nom ta, thulhuhna sem nom ta. Ajinu ham, apa ham, a insung mite ham, achenkhompi ham. Ajipa ham, na. Khosung veng sunga haosa upa ham, hou lamkai ham, na. Kicha, thutah, Lhagao Theng in ahoupina, Bible thutah. Amu aja ho chu jui ngam talou. Dinpi ngam talou. Na. Chu chu meiseng mi kichat se. Chu ahi a. Akichat jeh a Pathen thu chu adinpi ngam talouva, vangsetpi a, ahinkho kichai a, ngaidam chang talou ding. Thi den den ding tai tina hi chu. Pathen thu jong hi hinpi ding hi jeh chu hang tah a um ngai chu na. Hangsan tah a. Thudih kahet hi, kathi le thipi nge tia. Mi hangsan tamtah ana thi lou hi ana. Nidang laiya martyr na chang ho chu Pathen thu dinpi jeh uva, hangsan tah din jeh uva martyr chang ahi ve nai. Chea chu, Lhagao Theng in ihoupi nau, idinpi ngam lou uva, Bible toh kitoh a idin ngam lou uva ahile, chuche chu Lhagao Theng seise kihi na ahi ti chu na. Chomthei pen a isei hon chu hinte. Ale, gasei jom peh kit nalai leng na. Penthahna chungchang hi na. Themkhat kahin doh kit nom um e. Kisamkaina khat um in na. Penthah kiti chu ipi ham? Ilung kikhel a, eiman Jesu Christa chu huhhingpu le lengpa ikisan a, ihinkho thilphalou ho chu idalhah a, ahile penthah hi jeng lou ham? Penthah chu khangtou thei ham, ahilouleh khatvei penthah chu kichai jeng thei ham? Penthah te um ding dan le penthah um dan le penthah chu itobang ham ti chu hin sei ta, ita sei ta nom e. As kipa me. Penthah iti pau hi Bible chun Peter thotkhatna bung 1 chang 23 a chun, nangho Pathen thu a pengthah nahiuve, ati. Pathen thu chu nasim uva, Pathen thu nahet ding uva, Pathen thu banga um dinga lung nakhel uva, Pakai Christa chu huhhingpu lengpa ikipom uva, Pathen thu bang bangin um tang kate iti uva, i umna pau hi penthah ati e. Hetthem be na dingin, mi khat chun Jesu Christa huhhingpu lengpa in kipom ta chu, Pathen hi ei huhhingpa ahi ati tan ahi. Antia chu akichai pon na. Bible asim ngai in ahi. Bible aga sim teng tah le, Pathen hi van le leiset neipa Pathen ahi. Som lah khat chu kei a ahi tin, chu neipeh diu ahi, ti kati. Nidang a, som a khat kapeh lou, chu peh ding ti bou hi la anti. Pathen thu nasei jeh a chu anpeh ta chu na. Khantouna khat. Khantouna khat. Pathen thu a pengthah. Pathen thu nasei jeh a. Nidang a mi khat le mi khat asuhtoh a, akidalsah jing kei a aman phat lemchang alah na. Chong chu, nam khat le nam khat, jat khat le jat khat akinah teng tah le, langkhat koma thu khat gasei, langkhat koma thu sei, apalai a, CID a lha mi atahtoh lele ho jong chu, Bible in, jou thu hettohsah in pang hih uvin ati e, ati le. Chong hi kangah angai tai na. Anti a lungkiheina nei a, mi jou thusei an ngah kit a ahile, chong chu Pathen thu a pengthah kiti chu ahi. Hia chu Pathen thu bang banga chon ta dinga lung hin hei, lung kikhel ho chu pengthah ahi. Houin a kap deh duh a, apen a peng a thu a thusei a, achedoh le, abep bep, abep bep kiti khu na, pengthah chu ahipon ahi. Ahia chu, chi chu kaga sei lou ni chu sopite ho. Hetchen dehset u te. Hina chu. Muchen dehset u te ti isei a chu kahin sei ahi. Ahia chu ngailutna on nagel uvin lang. Pengthah kiti hi Bible thu chu sim a kona hung kipengthah ding ahi na. Chuteng le, pengthah iti teng tah le, muchi akitu le hung keh tiltil khu ahi bouve. Kolbu khat itu uva ahile, hung poh keh in, alit neo khat hung keh in, na neo khat akimun. Hung keh panpan ahi. Pengthah kiti chu hung keh panpan ahi. Khangtou, khangtou ding ahi. Khang khang intin, kolbu jong hung khang khang tin, ana hung dondoh intin, aban ban hung intin, asam, apai aga hung um intin, asam hung um intin, hung pilhing aga kimu ahi na. Chutabanga chu Pathen thu a pengthah ho hi chamkim ngal ahipoi, khangtou tou ding ahi. Hiche chu hitin kisei nalai le. Pianthahna chu abul. Abul. I pianthah Christian bul. I pianthah masanga chu lhepna jong umlou lai ding. Umlou lai. Umna chu kati na. Pianthah chu abul hi nalai chu na. Abul hi nalai. Kipan til. Christa nungjui dinga kihahselna kasam, baptisma ichan chu na. Kasam kinei. Ahile tulai a mi loi khat pianthah bol jong hi na. Camp crusade kibol a, kidang tah a lungthim a vah pengpung a Bible chang khat lungthim a hung kilang. O, hiche ka pianthahna ahi. Ahilouleh cross mu ham, o jah ding ham tia. Hiche ho chu jat tah a chu pianthah a kigel thei lou na. Pianthah chu iti ham. Kidang tah a, kisih a lungheina dinga ka teitei, emotional tah a um ding ti lunggel lou hile. Ama jong ho, apianthah lam kei ahi. Houin a testimony jong ka ngaitha kha ahi. Ti ho. Houin a testimony seilou vanga chu piangthah lou kimai ham. Mi piangthah ho chu aheng akom, aji acha, insah inthang in ahin mu phat diu ham. Aman testimony hoitah in hin sei jongle, achenpi ho chun ahin dan chun mu phat ule. Christa pianthahna le kisemthahna chu, kikhelna chu ahin mu lou mai thei uvin na. Hiche jong chu um thei, pianthah dan jong hijat chu um chu um. Hiche chungchang chu themkhat naga sei thei, naga sei nom um nan sei tu. Pengthah kiti hi, eiman, mi pengthah khat chun i pengthah lam jong kihe lou thei ahi. Kei pi mi pengthah kahi ta ho ati thei jing lou ding khat in gasei ta ding leu hen. Naosen pengthah kiti khun apen lam kihet lou chu. Ahung let lang le iti kum a kapen ham kiti ji chu. Tekahna khat a khan la lou ahi na. Lhagao lama mi pengthah lungkhel ho jong chun, Pathen ngailutna nei a, kei mi chonse kahi, kei chonse ding Christa Calvary Cross a thi in, kei kijep ding khel in ama kijep in, keima hapoh ding khel in ama maha pu tan, kaden, kei pi mi chonse kahi ati a. Kisit tah a, kiphalam tah a, Pathen thu ana sim a, ana khel khel a, aum dan, akhan dan ho chu Christa ngailutna jal a chu, ahin khel, ahin khel le, mi ho chun, hichepa hiche nupi khu, ahinkho kikhel tauve, pengthah ahi khu ahin ti thei joh le. Ama chu akikhop jongle, houin pulpit lang gachu a, testimony sei ding chu gago deh lou. Go deh lou. Ahivanga ningcha khat a chu, phatea tou a, mi thusei ho chu, ngai a ama lhagao hinkho chomna dinga. Chomna dinga. Phatea ana kivon na. Phatea ana kivon. Bible phatea ana sim. Mi jong houpi ngam behseh lou jong himai thei. He na, chu dih, chu dih. Ning chong a phatea tah ana um. Pakai, kei mi chonse kahi. Hepa na thu bang nei umsah o nati. Testimony asei lam jong kija kha lou. Ahivanga chu, anun dan akhan dan min, khanglai te hon la ji lou te, thu oi tah hung jil na. Mi seise lou na. Mi dem lou. Ahile anu le apa thu jong ngai. Phatea tah Pathen thu a jong um. Taona man jong kitup set set chu chu. Chinu khu na kimu lou ham. Chipa khu na kimu lou ham. Pengthah ahi khu, ahinkho kikhel khu na mu lou ham ti chu. Mi joh in ahin sei joh ding na. Chuchu ama chun, kei pengthah kahi ta chu nangho imacha nahi lou piu chu. Nangho in Bible sim kha lou ati thei lou chu, mi pengthah ho. Mi adem ji lou e na. Christa character kineosahna, kineosahna. Noilut chuna na. Kinoilut chuna nei lou ji. Tulai mi pengthah ho chu akoma kium ngam lou chu. Um thei chu. Um thei chu. Pengthah dan jat chu. Mi pengthah ho. Pathen a hat kisa val ho chu akoma i um mai le. Ama ha jing. Che chungchang chu gasei. Mizo ten gasei jao na. Gasei kit ding leng. Amau jong chu pengthah chu hi tho. Hi tho. Kei mu dan a. Hijongle apeng su. Khang thei lou. Khat pa chu le pengthah. Testimony le ipi ham mi lah a loupi tah hung kiphong lou. Hijongle ana khang khang jeng. Nikhat a mi mu lou a thum vei na tao ta. Ana tao ta. Bible na sim sim jeng. Kineosahna hin pon nei ta. Khat ho chu hile. Bible hin tin na sei chu tile. He? Tia. Bible sei jong don lou. Apenthahna chu kisonpi. Naosen chu hung pengin. Mi khat chu phat techan ajun line ho, akeng akhut, aluchang phat ten kitup set in, noi ahin chep in, akhang akhang in. Naosen khat chu hile, akum che jongle, aloi ho che gam ta, hai gam ta. Ama ding inge tilou, lum lum jeng nalai. Alu bouseh akhang ham, akeng bouseh akhang ham. Apeng sol um thei. Apeng sol um thei. Chuti bang chu lhagao lama jong chu apeng sol um thei di ham. He, apeng sol ki um thei. Mi muthem louna bep a. Mi musitna ding bep ma. Midang ho chonsetna mu thei ding bep ma. Midang ho chonsetna mu thei ding bep, seise thei ding bep. Jothang ti ma peng jong ki um chu. Chuchu nan sei le pen dan chi ni um in na. Mi pengthah dichat ho hi apengthah ni le testimony asei thei lou chu. Ti ta ti, oh, i hetthem thei leng in na. Asei thei lou jong chu. Asei thei lou jong chu um nante na. Hijongle mi jouse kibang lou. Mi jouse kibang lou. Ka ga sei nom na chu. Naosen khat ahung pengthah lhah lhah le, hung pao thei lei hen lang. Ka den, ka nu oi sunga kona kong pen a, ka lal ta ve, hin ti jeng a nang hile na. Thilha hi kitin kijam chu. Kichat um da. Henu ka dang a che noi ka du cha tai tin sei jeng hu ja chapang hi a kiti di chu. Hia chu naosen chun i kihilna diuva chu lhagao lama pengthah ho jong chu. Mi chu avet thip thep ding, hil nop ding, pui nop ding, thu ngai ding, houbung member ho jong, seiset ding hol hilou, houbung lamkai ho thu sei sei ngai ding. Hil nop ding tina hi chu mi pengthah chu na. Chuti louva, mi mitmona ding, mi setna ding hol jing kei kiti jong hi. Mi a dinga boi umna bep khat jong kihi thei na. Chu ta. Chu chu khang thei ding iti pa chu. Cha chu kisem pa ding. Adihna khat ka mudoh khat um e. Pakai Jesu Christa jong hi hoilai a um ji ham. Aguh in ka kimupi le, o, tia, lhangphong a kimupi ngam lou. Sanhedrin lamkai, mi ja um tah, Nicodemus kiti hi aum e. Ama chun them thei tah a, Olive mol a Jesu Christa jan a tao a ache jing lai a chu, aguh a gache chu. Jesu Christan, hou lamkai, mi jakai pa chu, na pengthah ding ahi. Na pengthah lou le Pathen gam na mu lou ding. Na lut lou ding, tui le lhagao na pen lou le, tin. Thusim chu sei ding tamtah um e. Hijongle ken ka ga lah nom chu. Ama chu hou lamkai hi chu. Pengthah a kigel hi chu. Hoi a kigel mi hil hi chu. Ahivang Pakai Jesun na pengthah ding nati pi chu a chu. Jesun ama chun na. Jesu Christa thusei chu apet in ahethem pon. Mihem Chapa hi gamthip a Mose in gul akhaikang banga chu khaikang a um ding ahi. Amu jouse adam banga chu koi hile atahsan jouse chu na. Sohsa ding ahi. Ti ho ahin sei chu. Apet ahun a chun Jesu Christa chu ana jui jeng pon. Jesu Christa na ahin tongin alungthim a chun aloi ho hetlou a chun Jesu Christa ministry lam chu agal thil thou in na, avel hi jingin. Asei banga kum 3 le keh jouva cross a hung thi phat a chun. Seijui dang ho jouse chu jamin kichagam tan. Hijongle ama chun hangsan tah in Arimathea um Joseph toh Jesu chu long chu ala lou. Hichun houbung thah chu ama tahsan a jal chu, ahung dingdoh tan. Ka ga seidoh nom chu ama jong chu apengthah e ti chu. Ana toh chu kimu chu. Seijui te lah in ahung in, ahung kiphong in testimony ichan gei hung sei ti vang chu. Um lou. Record um. Hijongle Christa long chu hal namtui ho, thao namtui ho ahin bol dan chu na. Pathen thu ahin dinpi ngam, hansan ahin nei ta. Na, Pathen thu banga hung um thei ta chu. Athu het a kona chu. Chuchu pengthahna ahin nei ta chu. Acha, acha, acha. Kale kipa umin Pathen thu hi sei ding tamtah umin na. Tuni hin Lhagao Theng ana toh, chule Lhagao Theng dihtah chu itobang ham ti ho isei un, chukit phat le. Mi pengthah chu itobang ham, pengthah dan itobang ham, mi pengthah te chu iti khantou ding ham, ti ho jong isei kit in. Abana hi, thupi dang dang jong kisei in tin, ahile nangin hiche akhum khana dinga naga sei nom um le ga sei tu. Oh, ipa me cho hi Christian ihiu jong ihung khantou, ihung khantou dungjui uva hi. Khat le ni beh in jong ina phatchompi kha thei diu ham tia ngailutna jal a hung kisei ahin. Pakai Christa hung vat ding ahitai, eiho hi kigong taute tina a. Hicho hi ihet khamkham uva isei u ahin. Hichun kasopi ka u kanaote ho, Pathen thu khol u tivin. Lhagao Theng dih chan ichan uva na. Lhagao Theng dihtah chang u tivin. Kingainem in, kilungset in. Penthahna dihtah toh na. Penthahna dihtah toh chun um u tivin. Chuteng le, igamsung uva ihin dan u, ichon dan u, ithingpu, ivaikon dan u, hung kikhel intin. Pathen jong lungoi inte ti hi kakinepna lentah ahi. Hia chun alen aneo, angailha jousen jong taona neipumin kholbe kit ute ti hi kahin seinom ahi, kakipah e.